Ti Christmas bonus, wenno dagiti insentibo ang maipaay kadagiti empleado itaabulan ti Disyembre. Ket kang runaan na pagkaptan ti kaadwan karatayo. Daytoy tinamnamaan ti kaadwan nga pangalaan da ti gastuenda nga igatang ti regalo kastameten dagiti makan ang maisagana ti lamisaan. Ngem kasano, no dagitoy nga benepisyo ket saan na maipaay kada kayo. Dito'y Ilocos Norte imbes ang nakaisem iti amin. Arig na ilaksid dagiti empleado iti LGU San Nicolas ang makaawat ti Insentibo. Segon iti inisyal nga impormasyon nga naawat ti Bombo ni San Nicolas Mayor Edmar Vincent Bunuan, ti rumrumwara saan na mga ang maaprubaran daytoy agakat. In Bulgar, di sangguniang bayan iti LGU San Nicolas aga po iti panakadelay ti panakaaprobar dagiti insentibo dagiti empleado ti lokal na gobyerno ket awanen tinamnama ang maitedpay daytoy kadakwada ken maisublin ka savings ti munisipyo. Kuna di may sa kaming ti konseho ang nakasarsarita ti Bombo nga arig dagitoy ket gapo iti nagkurangan ni Mayor Bunuan. Kunana, ang karagiti aldawa na iwayat ti sesyon na panakatratar tinaso apanag particularity December 17 to 19 ken December 22 ket awan ti mayor gapot tan nakaliv. Inayon na nga agsidaaw nga no may panggep karagiti apanag ket saan na kabaelan nga atendaran ngem no pakaseknan kadagiti pasken na maiwayat ti rabi ket kabaelan namet nga atendaran. Segon karaytoy nga opisa, kastoy ti epekto na no ti manginadaulo ket awanan tirik na kadagiti awanan. Nagturong iti Bombo lawag news team iti munisipyo ti San Nicolas. Ken dito'y direkta sinungbatan ti local chief executive daytoy nga alegasyon. Segon ken kuana, saan nga umno daytoy? Indasar na dagiti dokumento iti Bombo lawag amang paneknek daytoy nga rakurak na. Kunat ti mayor nga Disyembre iti insubmiter na iti konseho ti supplemental budget number 7 and 8 iti sangguniang bayan iti LGU San Nicolas. Kunana aditoya nakaipalaon dagiti insentibo dagiti empleado partikular ti service recognition incentive wenno SRI ken ti collective negotiation agreement. Ngem sakbay iti daytoy. In pakaamo ni Bunuan nga inpasa na ti konseho ti supplemental budget number 5 iti October 15 and supplemental budget number 6 iti October 24. Ngem apaman ang natratar daytoy iti November 26 ket ditoy asaan ang naaprubaran. Segon iti impormasyon na nakalap ti Bombo patsyan ti konseho adag iti nakailanada programa ket maibilang asaan a priority programs ti lokal a gobyerno. Segon kini Mayor Vincent Bunuan, awan ti karbengan ti sangguniang bayan nga mang determinar no anya ti agbalin a priority program ken saan. Kunana daytoy ket trabaho na kaskameng ti executive branch babaen na iti panangtarabay ti Municipal Development Council. Inbarad na nga awan ti amuna ang nagkamalian na wenno nagkurangan na iti panakaipasa daytoy nga supplemental budgets. Inbarad na nga daytoy ti rason no apay nga inulit na nga insubmitir dagitoy di December 17 kageddan iti panangkit daw iti konseho nga mangiwayat da iti special session iti December 18 na tapnon aprubaran nga insigida iti supplemental budget number 7 and 8 kasameten iti ulit a panakatratar iti supplemental budget number 5 ken 6. Executive branch of government. These are not the duties and responsibilities of the legislative branch na adukil the program of works. Makaisa makarod and also they are declaring that the programs or activities or projects under the supplemental budget 5 and 6, budgets 5 and 6, han ka na priority programs. No,
Is it the Sangguniang Bayan or the legislative branch of government who identifies priority programs? No, it is not. It is the local chief executive. It is the executive branch who identifies the priority projects and programs of the government through the Municipal Development Council. But nagkapunod amin the Municipal Development Council dati na. So, daka mo, no, or orayag lang di justification lang. Timteng ti December 18. Ngemawan ti special session ana iwayat. Nagturong ti Bombo Radio in the office of the Sangguniang Bayan. Ngemawan ti Sangguniang Bayan Secretary ani Mr. Enrique Ulep Jr. Nubay kasa dito ay nakasasarita tayo e may sa kadagiti staff ti nasa o pagupisinaan. Dito ay nga inbulgar na nga December 19 idi oras alas 4 ti malem idi naiwayat ti special session. Nagtakem kas presiding officer ni Sangguniang Bayan member Efren Butay. Basari tinakalap ng impormasyon di Bombo Radio sa nga 10 minutos laeng nga nagbayag ti session. Kaya tinatratar laeng kaya tipan na kay pasatigakat amang ipaay tipan na kipagladingit iripimusay amang isursuro iti ili ti San Nicolas. Kunada iti kameng ti pagopisinaan ti Sangguniang Bayan apama na naipasati nasa o agakat kaya't insigida nga inadjourn wenno inlepas ti presiding officer ti session ken awanen ti sabali na tratar kadayta amalem. Disyembre 22 aldaw ti Lunes idi naiwaya ti regular session ti Sangguniang Bayan. Daytoy ti maudi a session ti konseho sakbay ti Christmas break. Segon iti staff ti Sangguniang Bayan. Dito yan ay dasar amin pakiramanan ti annual budget iti ili ti San Nicolas para iti tawen 2026 ken iti supplemental budget number 5, 6, 7 ken 8. Kuna naakas iti kalabes saan na naprobaran ti supplemental number 5 ken 6 gampo saan na nagunod iti 7 abutos dagiti kameng ti konseho. Nobay kasa inaprobaran ti konsehon iti supplementals number 7 ken supplemental budget number 8 ang nakaipalaunan dagiti insentibo dagiti empleado. Segun iti mayor, inaramid na amin na kabayalan na tapno maipasa ken maited dagiti insentibo kadagiti empleado sakbay ti paskua. Patsen na nga inaramid na amin na kabayalan na ken saan ang nagkurang isuna. Inlalawag na nga ti imununan nga inbatad di may sa kameng ti konseho at saan na maited ti insentibo kapoy ti pan nakadelay iti pan nakaaprobana ket awan ti kinapagpaiswanan na. Nagturong ti Bombo Radio lawag di Treasury Office iti ili ti San Nicolas. Kaditoy nga inlawlawag digiti kameng tinasa o nga pagopisinaan nga saan nga umno daytoy nga impormasyon. Inbarada iti Bombo Radio nga itangal daw Disyembre 27 kaya't nananayan anaited daytoy kalpasan nga insagana na dagitoy iti karabyan ti Disyembre 26. Nukit kitaen nalawag ada gitoy ang mapaspasamak kadadaan ti maris politika. Mabali na dagitoy ket estratehiya laeng tapno perjan wenno pabasulen iti maysa nga individual. Saan na nalawag no anati kagem iti pan nakadelay ti pan nakaipaay ti insentibo dagiti empleado ti San Nicolas iti umno nga oras ngem sa laeng tinalawag iti agdama. Awan tinaawat a bonus wenno insentibo dagiti empleado iti ili ti San Nicolas sakbay iti paskua. Daytoy ket nakaladladingit a pasamak gapot ay sudat ti kangrunaan nga naapektaran iti pribilehiyo asaan kumaarumbeng nga maiimot kadakwala. Namnamaen ti Bombo Radio asaan daytoy na maulit pa'y
Gapon na ito'y timang dadael ti rason no apay anabutusan dagiti opisyal ti gobyerno. Timang ipaay ti serbisyo kadagiti na tao saan ket amang ipanik na ti panakapaay ken sakit tinakem. Pari di Bombo Investigative Report, Bombo J. Agnira. This is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio. Bombo.